Praise the Lord, hallelujah. Rome chapter 8, verse 8. Sakni muchungtui tongnai rok borok kaitono kha hamrui mainya. So anika zani takutei bukuk song room sono Paul haini siurka sakni muchungmatui tonggoi neng kaitono kha hamrui mainya mai. So anika zani takutei bukuk song tini neng kisasakno dia winadi neng tini kisasakno wansugui nadi. Neng sabuni muchungmatui tabuk osung saro tonggoi tong. Kaito ni muchungmatui dia tonggoi tong nake nini obekani muchungmatui dia tonggoi tong. Pia mutu narok di alam bago hai ni besejak tongo. Je borok kaito ni muchungmatui tongnai te je borok kaito no kha hamrui manai. Aborok ni bekani jo tong muchungma kaito pe bagus tonggoi denai. Ni mano neng kaito ni thani ok bangno sanmung rok tonggoi mano. Tabu kisah dia wei nai di neng sabuni muchungmatui tong. Sak ni muchungmatui tong kakani ni lang mono selai di kaito ni muchungmatui tong di neng samari.